Lameɛna Sidi Ṛebbi akka i s-d-yura ad yuɣal d amasiḥi. Akka Karim yuɣal d amdan ajdid yettubeddel. Yura di Tira Iqedsen di ixef wis 2 di Chronicle, ixef wis 7, 14, yeqqar-d: "Amara agdud-iw swayes yesɛan, win yesɛan isem-iw, agdud-iw, wid yessnen isem-iw, isem n Sidi Ṛebbi, lukan agdud-agi yettanez, yuɣal-d ar Sidi Ṛebbi, yeǧǧa iberdan-nni n lexṣara, yeǧǧa iberdan-nni n ubrid n diri, ad iweri tamuɣli ar Sidi Ṛebbi, ad d-yefk udem-is i Lmasiḥ, ad s-d-yeḍleb leɛfu. Sidi Ṛebbi ad t-id-iwali seg igenwan, yenna-yas: "Ad k-ɛfuɣ ddnubat-iw, agdud-iw, ad k-ɛfuɣ ddnubat-iw, agdud-iw, ad k-mḥuɣ ddnubat-iw, ad k-fkeɣ tudert, ula d tamurt-nwen ad teḥlu, ma yella ur tettak-d ara lfakya, ma yella ur tettak-d ara lerẓaq, ad tuɣal tamurt-nni ad tettak-d lerẓaq." Ay atmaten, a tisetmatin, ma yella nebɛed i Sidi Ṛebbi, ma yella nefka-yas s weɛrur i Sidi Ṛebbi, ass-agi ilaq ad nuɣal ar Sidi Ṛebbi. Ass-agi ilaq ad naẓ ɣur-s s ṭṭaɛa d wannuz, ad nerẓ tigecrar-nneɣ, ad neẓẓal, ad neḍleb i Sidi Ṛebbi ad aɣ-yeɛfu. Ad twalim ay atmaten, a tisetmatin, tazmert n lɛaḍima n Sidi Ṛebbi ad tṣub fell-awen, ad tṣub ɣef tmurt-nneɣ. Ulac, anisa tafem ad ḥemlen, anisa tafem ad ḥemlen, ulac win izemren ad ten-iḥebsen. Ṛebbi d anezmar, Ṛebbi yettwali-d i tamusni-nnes tɛedda i tmusni n wemdan. Tazmert-is tɛedda i tezmert n wemdan. Ass-agi, ma yella agdud-nneɣ di tmurt-nneɣ, Leqbayel merra, ttnadin lḥeqq, ttnadin ad walin tamurt-nneɣ ad d-tufrar, ad nedwret, ad nefk udem-nneɣ, ad nefk taẓallit-nneɣ i Sidi Ṛebbi. S yisem n Lmasiḥ, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, win yesɛan kra n ccna, ad t-id-yini i Sidi Ṛebbi. Win yesɛan kra, dɣa ad s-yini i Sidi Ṛebbi, ad t-yeḥmed. Akken i cfiɣ-d meẓẓiyeɣ, ɣas akken imɣureɣ-d, di leɛmer-inu, ur yi-sḥefḍen wala di lakul, wala imdanen nniḍen, amek ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi. Tura d Ṛebbi i ɣ-yesɣaren s ilemẓiyen ad yessnen Sidi Ṛebbi, amek ara neḥmed Sidi Ṛebbi, ad k-neḥmed a Sidi Ṛebbi, ad k-neckeṛ a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ɣef tgelda-nnek, ɣef tezmert-ik, ɣef leḥmala-inek fell-i, ɣef lerẓaq-ik i yi-d-tefkiḍ. Ṛebbi irẓeq-aɣ-d, Ṛebbi yefka-aɣ-d lxirat. Lameɛna nekni mazal yeɣli-d fell-aneɣ waɣzen, yeččur-aneɣ lkerh, yeččur-aneɣ d tikerḍiwin, lexdeɛ, ameslay ɣef lɣaci, tiyita n yemdanen, amennuɣ. Ay atmaten, dagi ara neqqim di ddunit-agi? D acu ara nenfeɛ ma yella nergem atmaten-nneɣ? D acu ara yessenfeɛ Sidi Ṛebbi ma yella nekni ur yerṣi ara lsas-nneɣ? Ay atmaten, neɛya seg wawal, neɛya seg la démagogie, neɛya seg tkerḍiwin, neɛya seg lexdeɛ. Nebɣa ad nissin abrid n lḥeqq. Nebɣa ad nili d iḥeqqiyen zdat Ṛebbi. Nekni s timmad-nneɣ ur nezmir ara. S tmusni-nneɣ ur nezmir ara. Lameɛna, awal n Sidi Ṛebbi, ma yella yefka-yawen tazmert, yefka-yawen-d awal-is, yelli-d wul-nwen, ass-nni ad twalim tazmert n Sidi Ṛebbi. Ass-nni ad twalim lxirat ay iɛummen di tmurt-nneɣ. Mazal-aɣ nettru. Ay ɛeddant tlufa, amezruy akk n Lezzayer, yakk agdud Imaziɣen, segmi ur zmireɣ ad d-iniɣ balak qbel ad yili Ṛuman, ar ass-a mazal ur nessin ara lḥeqq, ur nessin ara tidet. Mazal, mazal. Ass-agi, ay atmaten, Ṛebbi yebɣa ad ken-iẓur. Sidi Ṛebbi yebɣa ad awen-d-yini, hata ubrid-iw. Nekkini usiɣ-d ar ɣur-wen. Ma yella testeṛḥbem yis-i, ad d-aseɣ ɣer ɣur-wen. Ma yella nenna-yas xaṭi, Ṛebbi ad yuɣal ad yawi lbarakat-ines. Ɣef annect-a, ay atmaten, a tisetmatin, ass-agi yusa-d Lmasiḥ, ǧǧet-t, ǧǧet-t ad yekcem ɣur-wen, ǧǧet-t ad yekcem ar tmurt-nneɣ, ẓẓallet u ḥemdet Sidi Ṛebbi ɛlayen. Ay atmaten, ma tebɣam ad aɣ-d-tarum, ma tebɣam ad aɣ-d-testeqsim, arut-d, ad twalim kulci di tilivizyu tura d-iban. Lameɛna nekkini tura tadwilt-agi tfuk, ad ken-ǧǧeɣ ama d tadwilt nniḍen, ǧǧiɣ-ken-id di lehna, di lbaraka n Sidi Ṛebbi. Tanemmirt.